Siemaneczko, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj postanowiłem się trochę wyluzować, bo mamy piękny weekend. Ale kurka wodna. Nie mogę przestać myśleć o tych rabatach, które można znaleźć na poprzednich filmach i je łączyć ze sobą, żeby uzyskać jeden wielki rabat. Od przedwczoraj trenuję mięśnie oczu, ale jeszcze nie widzę tych kodów rabatowych, a bardzo zależy mi właśnie na niedrogiej i ekologicznej żywności. Liczę na Waszą pomoc, bo łącznie można znaleźć na filmach aż 21% rabatu. Jak dla mnie to gra warta świeczki, a Wy co o tym myślicie? Mam pomysł, moje okulary mają wbudowane lasery. Spróbuję ich użyć. Może zobaczę w końcu to, co nie daje mi spokoju. Dobra, uwaga, włączam. 3, 2, 1. O! Trochę lepiej, ale nadal słabo widzę. Pomóżcie mi je znaleźć, wszyscy na tym skorzystamy. A ja idę potańczyć, bo i tak nie dam rady zobaczyć tych kodów. Widzimy się we wtorek. Pozdro!